Чукун ҫул транспорчӗпе усӑ куракансен ҫитес ҫултан ҫул укҫине кӑшт ытларах кӑларса пама тивӗ. Пуйӑспа ярӑнакансем халӗ пӗр ҫухрӑмшӑн 3 тенкӗ те 10 пус тӳлеҫҫӗ пулсассӑн, малашне ҫул ҫӳрев 10 пус хакланать. Ҫакна паян республика правительствин ларӑвӗнче ҫирӗплетрӗҫ. Унта ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакан сусӑр ачасем тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа усӑ кураҫҫӗ-ха. Малашне хевтесӗр ача ҫитӗнтерекен ашшӗ-амӑшне тепӗр ҫӑмӑллӑх парӗҫ. Ку уйрӑмах сывлӑх енчен хавшак ачасене шкула, сыватмӑша е тата ытти ҫӗре машинӑпа илсе ҫӳрекен ҫемьесене пырса тивет. Сусӑр ачаллӑ ҫемьесене ҫитес ҫултан транспорт налукӗсенчен хӑтарӗҫ. Ҫакӑ Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнчи тӗп ыйтусенчен пӗри пулчӗ. Чӑваш Енре паян 4600 ҫемьере сусӑр ача пур. Ҫак кашни иккӗмӗш ҫемьере машинӑсем пур. Ҫак пахан пӑхса тухнӑ закон тӑрӑх, ҫак ҫемьере, ҫакӑн пек инвалид ӳстерекен ҫемьесенче транспорт налогине тӳлемеҫҫӗ вара вӗсем ҫак закон йышӑннӑ хыҫҫӑн. Ытти регионсемпе танлаштарсан, ҫак хамӑр федерал округӗнчи регионсемпе танлаштарсан, ҫакӑнта пурте те 4 регион анчах ҫакӑн пек йышӑнусем йышӑннӑ. Чӑваш Енпе танах Пушкӑрт, Мордва республикисенче тата Чулхулапа Чӗмпӗр облаҫӗсенче ҫакнашкал ҫӑмӑллӑх пур. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Ҫемьери пӗр транспортшӑн ҫеҫ налук тӳлеттермӗҫ. Унсӑр пуҫне тимӗр утӑн хӑвачӗ ҫӑраллӑ лаша вӑйӗнчен каҫмалла мар. Ҫак ҫӑмӑллӑха «Единая Россия» парти сӗннӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вара пуҫарӑва ҫийӗнчех ырланӑ. Транспорт налукӗпе ҫыхӑннӑ тепӗр ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ ларура. Вӑл пӗрлешӳсемпе усламҫӑсене тӳрремӗнех пырса тивет. Вӗсем хӑйсен машинисене ҫут ҫанталӑк газӗпе ҫӳреттереҫҫӗ пулсан, налук тӳленӗ чухне 50 процентлӑ ҫӑмӑллӑхпа усӑ кураяҫҫӗ. Патшалӑх наградисене тивӗҫнӗ ҫынсене пырса тивекен ыйту та пулчӗ паянхи ларура. Тӗрлӗ сӑлтава пула хисеп паллине ҫухатсан унӑн дубликатне илме пулать. Халиччен вара ҫакнашкал май пӗрре те пулман. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков.